ke noo. Kitaabu tiyo ko ɲiŋ bee fanaŋ de, puru ka ɲiŋ musoo i be a ɲiniŋ لمن كان كفؤا. Niŋ a ye a tara moo meŋ ye a loŋ ko i be meŋ ɲiniŋ na, i be moo meŋ ɲiniŋ na, wo a ye a tara ite niŋ ɲiŋ maarii teemoo, a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si ke noo i futuu ɲoo ti. Maanaa, a kana ke moo ti meŋ ye a loŋ ko wo la palaasoo be ite ɲaa, walla a la dambee be ite ɲaa. Haa. Komi saayiŋ, ɲiŋ musoo, ite ye a loŋ ko mu foroo le ti. Ite jooyaa be i la kuwo to. Komi ɲiŋ ka meŋ fo hani. Walla ite ye a loŋ ɲiŋ musoo sulaa le, ite ɲamaaliyaa be i la kuwo to. Kitaabu tiyo ko hani. Walla ite ye a loŋ ko ɲiŋ musoo karandaa baa le, ite de mu senelaa. Kitaabu tiyo ko hani. Walla ɲiŋ doolu daal, saatoo kono, itolu lonta ɲiŋ na le ko, i maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko, moolu ka i la kuwo kumaandi baake. Moolu, i be muŋ ne noo la society. So ɲiŋ kabiila doolu, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ moolu ka wolu le kumaandi. Saayiŋ, moolu ka meŋ kumaandi baake, ite wulita, ite ko i be taa musoo ɲiniŋ na wo le. A taa i buka alitolu kumaandi. Kitaabu tiyo ko i ye hakkiloo tu. I niŋ meŋ be miita baŋ kiliŋ, i daŋ. Meŋ te i la classe kanta. Bari meŋ ye sharha naata ko, لم أجد دليلا على الكفاءة في الزواج والحق عدم. Bari ɲiŋ bee lonnaalu ye a safee kumakaŋ, bari a ko n maŋ daliila kiliŋ ne soto ɲiŋ kumakaŋ ko moolu niŋ i lafita ka futuu ɲoo ye diinoo koolaa, ko feŋ ne bi jee moo ɲanta ka meŋ korosi, a ko daliila te jee. Daliila te jali niŋ jali tana. Daliila te farba niŋ farba tana. Daliila te numu niŋ numu tana. Daliila te foro niŋ joŋ tana. A ko daliila te jee. Daliila te jee. Moolu la aadoo le, moolu la taroo loŋ, i la lannoo loŋ, itolu fanaŋ ye a je ko i ka ɲoo samba teŋ. Moolu ye ɲoo warandi. Yaa, niŋ i ye a je i wara, moolu ye i warandi. Moolu ye moolu dooyaa, moolu ye i dooyaa. I sonta, i dooyaa. I ye a faamu? Bituŋ ali ye ɲoo, ali meŋ tawo ɲaa, ali keta ali la aadoo ti, ali ye ɲoo muta. Hani wo teŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم, tooɲaa tooɲaa, a la baluwo kono, a maŋ ɲiŋ siifaa korosi noo. Kaatu Bilal, ate, hani Abubakar ye a kanta forandi, bari jooyaa ye a maa le. Wo le mu. Denu niŋ dulaa doolu loŋ, a te musu soto la Araboolu kono. Bari Quraysh foro Bilal ye wo le ɲiniŋ. Abdurahman ibn Awf, a ye musoo meŋ ɲiniŋ, wo niŋ Abdurahman ibn Awf, i bee baa kiliŋ. Bilal ye wo le ɲiniŋ. Bilal ye wo le ɲiniŋ. Usama, musoo meŋ be a bulu, wo le mu Zainab bintu Jahsh. Usama jooyaa. I ye a faamu? A nene futuuta. A nene futuuta. Ɲinnu bee tambita kiilaa la. Muŋ kiilaa ye joŋolu meŋ ye forandi, ye futundi foroolu la. A la baluwo kono, a maŋ a fo ɲiŋ mu joŋ ti, a maŋ a fo ɲiŋ. Komi a maŋ wo kuwo korosi baake. Aduŋ lonnaa jamaa ye a je ko, awa daliila te jee, meŋ ye a loŋ ko a sabatita Alkuraanoo, kitaaboo. Woto a maŋ jere moo ye a fo. Bari doolu ye a je komeŋ ko, moolu niŋ moolu teemoo, moolu ɲanta ka korosi. Komeŋ wolu fanaŋ ye a je ko a ka futuwo siimandi le, bituŋ niŋ a buka siyaa jee, ɲoo buuɲaa ka tara jee. Bituŋ moo wo moo i ka i faŋ tembo. Kaatu musu doolu be musu, niŋ wo la kuwo siyaata i ti jamaa jamaa, niŋ i ye a ɲiniŋ, i ka bataa le. I niŋ meŋ te kuu kiliŋ. Ala maŋ ka, ate fo a ye feŋ soto, ite maŋ feŋ soto. Ite baayaa. A ka koleyaa. Niŋ a tara moo maŋ ke moo ti meŋ diinata, hakkiloo warata. Maŋ duniyaa feŋ daa. Bari niŋ Ala maŋ ite maŋ, i taata i ɲiŋ wala. Wallaahi, niŋ i hakkilita, i be a fayi la le ite bola. I ye a faamu? I be a fayi la le ite bola. Ɲiŋ, a ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ dandi. Taata. Bata ŋa ɲiŋ fo teŋ. A ko والصغيرة, dindiŋ, sunkutindiŋ. إلى وليها, niŋ i be wo ɲiniŋ na, i bi taa a la alifaa. I ye a loŋ foro musaa ko, i si a faŋo le hawulamaata a faŋo la kuwo to, ka tambi a la alifaa. Bari dindiŋo fo i ye taa a la alifaayaa. I ye a fo a ye ko n lafita i diŋo la le. Dindiŋ meŋ nene maŋ futuu, a maŋ futuu kuu loŋ. Wo i ka taa a la alifaayaa. Hadiisoo naata jee ka a yitandi ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam hadiis sunnoo. Imam Bukhari, hadiisoo ɲiŋ fele ka a muta Urwa, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam khataba Aisha. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye Aisha ɲiniŋ, ila Abi Bakr, a ye a ɲiniŋ Abubakar bulu. A ye a ɲiniŋ Abubakar bulu. A maŋ a fo Aisha faŋo ye, a ye a fo a faamaa le ko, i diŋ diŋ. Fa qala lahu Abu Bakr, Abubakar ko kiilaa ye ko, innama ana akhuk. Nte mu i baadiŋ le ti. Nte mu i baadiŋ le ti. Fa qala lahu, kiilaa ko a ye ko, anta akhi fi dinillahi wa kitabihi. Haa, n maŋ bala, bari ite mu n baadiŋ le ti diinoo to, aniŋ Ala la kitaaboo to. Bari i te n baadiŋ ti futuwo to de, ko meŋ be n bali la ka i diŋ futuu. Teŋ teŋ. I ye a faamu? Wa hiya li halala, aduŋ n si a ɲiniŋ noo le. I ye a faamu? A daata n ɲe le. Subhanallah. Allahu akbar. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko beŋ kaŋ. I ye a faamu? Woto, niŋ i be dindiŋ ɲiniŋ na, taa a la alifaayaa. Wa ridal bikri, diŋ sunkutoo meŋ ye a loŋ ko sunkutoo loŋ, ate la soŋ, m be a loŋ na meŋ na ko a sonta, sumatuha, niŋ a ye i dee. Niŋ a faa ko a ye ko n lafita ka i dii kaari, a ye i dee, wo jamaanoo, ate buka diyaamu le, a maŋ a fo saayiŋ. Wo jamaanoo niŋ a ye i dee doroŋ, itelu ka a loŋ ɲiŋ na ko mu taamanseeroo le ti ko sunkutoo ɲiŋ sonta le. Sunkutoo ɲiŋ sonta le. Komeŋ kiilaa la hadiisoo meŋ tambita, ka a fo meŋ na, musu sarafoo, wo la kuwo be a faŋo le bulu. Bari sunkutoo, i ka wo kuma ɲiniŋ, i ka wo bula le. I ka a loŋ meŋ na a sonta, niŋ a ye i dee. I ye a faamu? Wa tahrumul khitbatu, bari ka musoo i dantee musoo ye futuwo la, wo haraamuyaata le fil iddati, niŋ a be a la iddoo kono. Niŋ musoo kee ye a bula, a la iddoo maŋ baŋ, ite ka taa jee ka a fo a ye n lafita i ɲiniŋ na, wo haraamuyaata. Kana wo ke. Niŋ i ye a tara iddoo meŋ a be a kono, i ye a bula le, bulaa loŋ meŋ ye a loŋ ko bula labaŋ, meŋ ye a loŋ ko a te muru noo la a kaŋ koteŋ, walla bulaa loŋ meŋ ye a loŋ ko a la iddoo maŋ baŋ bari a si muru noo a kaŋ ne, ɲiŋ idda fuloolu bee, walla ɲiŋ bula fuloolu bee, a te daa la wandi kee kote jee i ye taa wo musoo yaa, meŋ maŋ funti a la iddoo to, ka a fo a ye ko n lafita i futuu. Walla a be iddoo to, iddoo meŋ ye a loŋ ko fuurujaayaa loŋ. Misaali fo a kee banta. Saayiŋ kabiriŋ a kee banta, ate maŋ fuurujaa, a maŋ bo iddoo kono, wo loŋ kari 4, kari 4 tili 10, a maŋ funti wo kono foloo. Ite ka taa ka kuroo naati ka a fo a ye ko n lafita ŋa i ɲiniŋ, wo haraamuyaata. Haa, wo haraamuyaata. Wo haraamuyaata i ma. Alkuraanoo maŋ lafi wo la. Ala ye a bali le. Kiilaa sallallahu, hadiisoo naata Fatimatu bint Qays. Qalat inna zawjaha tallaqaha thalathan, falam yaj'al laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukna wala nafaqa. قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حللت فآذنيني، فآذنته. N kiilaa sallallahu alaihi wasallam, musoo ɲiŋ ka a fo a ye Fatimatu bintu Qays. A naata n kiilaa kabiriŋ a kee ye a bula, bula saba. Maanaa saayiŋ bula saba, i ye a loŋ niŋ i ye musoo bula kiliŋ, fula, wo bee i si muru noo a kaŋ. Niŋ i ye a bula bula saba, saayiŋ i te muru la a kaŋ koteŋ. Fo niŋ a taa futuuta doo ye de. Haa. Ala taa de i maŋ ko futuwo bala. Sariyaa si bala fo i ye muru a kaŋ koteŋ. Bari niŋ wo nte, i te muru la a kaŋ. Kaatu, sariyaa lafita a yitandi la, i fanaŋ jumaa mu ite ti. Haa. N batu ŋa a dii doo la, meŋ be i bulu, fo i ye a je doo bulu. I si a je i fanaŋ si hakkilaa. I la ɲiŋ mu ne ti. I ye a bula, i ye a bula, i ye a bula, fo siiɲaa saba. Ustaz, niŋ a tara komi a maŋ a bula, bari a maarii naata baŋ. Nafa? A maŋ a bula. Bari a maarii naata baŋ. Haa. Fo i si muru noo a kaŋ koteŋ? Komi a maŋ a bula. Bari a banta. Banta. Haa, jaŋ de. Alkuraana kuloo ye meŋ fo, wo lemu niŋ a ye a bula. Bari bituŋ baawo a bota futuu doo kono. A ye a bula bituŋ wo kuwo bee taata a naata wo la a bota juloo kono. Saayiŋ woto jaŋ a si a kiitiyo taa noo. Kaatu juloo a be wo le kono, saayiŋ a bota wo juloo kono. Saayaa kamma walla futuu baŋ kamma. Wo si ke noo, Allahu a'lam. Bari bahasoo ɲiniŋ ka a la. Jaŋ, Fatimatu bint Qays, a ko n kiilaa sallallahu alaihi wasallam, kabiriŋ a kee banta. A kee banta wo, afwan, a kee ye a bula siiɲaa saba. Kabiriŋ a kee ye a bula siiɲaa saba, m bee ŋa a loŋ niŋ i kee ye i bula siiɲaa saba, bituŋ a banta le. Ite te muru noo la a kaŋ, a te i murundi noo la saa. Bula foloo, bula fulanjaŋo, janniŋ eddoo baŋ na, a si i murundi noo, tana ti jee. Bari niŋ a tara a ye i bula fo siiɲaa saba, i te muru noo la. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko Kiilaa maŋ naa sabati dinkiraa, a kee meŋ ye a bula, Kiilaa maŋ naa sabati dinkiraa aniŋ fenkoo, ndawaloo, a la baluwo. Kiilaa maŋ naa la kewo ɲiŋ kaŋ. Komeŋ baluwo maŋ tara kewo bulu, a la baluwo sumanta, a la sumaŋ maŋ tara kewo bulu saayiŋ. A la sabati dulaa maŋ tara kewo bulu saayiŋ. Baawo bula saboo ɲiŋ timmata. I ye a faamu? Kiilaa ko a ye ko, niŋ i pareeta, i la eddoo banta, i si n kalamutandi. I si n kalamutandi. Haa. Woto fo eddoo ye baŋ, niŋ eddoo maŋ baŋ doroŋ, a te daa la moo kiliŋ ye, i ye taa musoo ɲiŋ ye a fo a lafita. A ko wa yajuzu, bari a si daa, an yu'rad lil mu'tadda min wafatin aw min talaqin ba'in, bari a si daa kewo ye, musoo meŋ ye a loŋ ko a be eddoo kono, eddoo meŋ ye a loŋ ko saayaa sunta wo le, komeŋ a be furujayaa kono, walla a kee ye a bula fo bulaɲaa saba. A si daa kewo ɲe, wo lemu ka musoo pasiŋ. Ka musoo pasiŋ futuu kuwo la. Bari kana a lankenemandi de. I ye a faamu? Ko misaali, wallahi, ŋa buŋ kendoo doroŋ ne nati. Komi wolu siifaa. Kumoo la meŋ ye a loŋ ko moo te a fahaamu la jee, ite ye a lankenemandi ko n lafita. Lafi kuwo walla n be futuu la walla niŋ i la tiko la nte le be wo le te de. Bari i si kuma fo, meŋ ye a loŋ moo si, a si ke i lafita walla a si ke moo. Niŋ wo siifaalu fahamuta jee doroŋ, wo si daa noo. Wo si daa noo. Niŋ a tara musoo fanaŋ hakkiloo diyaata, si a hakkiloo tu. Ɲiŋ si daa le de. Kaatu a naata Suratul Baqara, wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa aw aknantum fi anfusikum. A ko a te ke la kasi ti, ke la junube ti ali kaŋ, ali ye meŋ lankenemandi walla ka a pasiŋ, musoolu ɲiniŋ kuwo to, mennu ye a loŋ ko i be eddoo kono, walla kuwo meŋ ye a loŋ ko a be ali sondomoo kono. Ali ye a nuŋ ali sondomoo kono. Anduŋ Ala ye a loŋ ne ko, Ala ye a loŋ ne meŋ be ali sondomoo kono, wo lemu ɲiŋ ti ko ali lafita futuu la, ali be a fo. Ala ko baasi te, i si a pasiŋ kumoo to, meŋ be nundiŋ i kono. Wo lemu ko i be lafi la futuu la. Bari, walakin la tuwa, ali kana i laahidi, i be eddoo kaŋ, ali ka a fo niŋ i pareeta i la eddoo to, n be i futuu la. Ali kana wo ke de. Wala tuwa'iduhunna sirra. Kulloo kono, i ka a fo a ye ko, niŋ i ye i tikoo landi, nte le be i taa la, walla n be i futuu la. Ali kana wo ke de. Kulloo kono, illa an taqulu qawlan. Fo niŋ ali keta kumalaa ti, kumoo meŋ ɲiiɲaata, sariyaa ye meŋ ɲiiɲandi ko, a tara i si kumoo fo noo meŋ ye a loŋ ko futuu kuu buka fahaamu. Wo de. Wala ta'zimu uqdata nikah. Ali kana futuwo siti eddoo kono. Musoo be a la eddoo to. A kee ye a bula, a be wo eddoo to, walla a kee faata, a be wo eddoo kono. Ali kana wo futuwo siti, hatta yablugha alkitabu ajalah, fo janniŋ eddoo la tiloolu ɲiŋ be baŋ na. Sariyaŋo ye meŋ safee ko wo lemu kari naani tili 10, janniŋ wo be baŋ na, ali kana futuwo siti. Niŋ ali ye futuwo siti, wo futuwo tiɲaata. Wo futuwo tiɲaata. Sariyaŋo maŋ wo konti futuu ti. Niŋ i ye futuwo siti, niŋ a kee ye a bula a la eddoo maŋ baŋ foloo doroŋ, i taata i ye a futuu siti, i la wo futuwo maŋ ke futuu ti, wo tiɲaata. Moolu ka wo siifaalu ke le bii jamaanoo kono, siyaata baa. Ala maa tula. Wa yajuzu nazar ila al makhtuba. Moo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i be a ɲiniŋ, a si daa ite ye a juubee. I lafita musoo meŋ na, i niŋ Ala teema, ɲiŋ n lafita a la. Niŋ wo nte a daa la, i ye a wandi musu juubee. Bari niŋ i ye ŋaniya ko ɲiŋ n lafita ɲiŋ ɲiniŋ na, sariyaŋo to a daa te i ye a juubee. I ye a loŋ faŋ, niŋ i maŋ lafi meŋ ɲiniŋ na, sariyaŋo to wandi musoo i maŋ ɲaŋ na wo juubee la. Haa. I maŋ ɲaŋ na wo juubee. Ite si wandi musu kiliŋ ne juubee noo, wo le i lafita meŋ futuu la. Ka a juubee fanaŋ doroŋ ne. Masiiboo keta. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la hadiisoo naata jaŋ. A ye a muta ko, ŋa ɲiŋ hadiisoo. ماذا في المختوم؟ 60. أين؟ حديث أبي هريرة. Haa, ɲiŋ hadiisoo. ليس هنا؟ النبي المخطوبة. Haa, ɲiŋ, n tambita doo la, a ko, kuu kiliŋ bi jee fanaŋ moolu ka, i ye a loŋ ko moo ye wandidiŋo maa, a taata moo la ko n lafita ali ye ali diŋ dii n na. Musoo sonta, faa sonta, baa sonta. I ko i ye bisimillahi, ŋaniya kuruwo taa. Saayiŋ a tuta futuu sitoo. Fiyu, semester doo ye naa, a ye bo Europe, a ye i cupeŋ doroŋ, a ye taa, a ye a daa bula, ite ka wo meŋ fanaŋ ɲiniŋ. I ye a faamu, wo maŋ beteyaa. Wo maŋ beteyaa de. Kana taa moo ye, a be musoo meŋ ɲiniŋ kaŋ fo i ye a bisimillahi. M maŋ a fo niŋ i maŋ a bisimillahi. Bari niŋ i ye a bisimillahi doroŋ, i maŋ ɲaŋ na i daa bula la. Kiilaa ko, ali doo kiliŋ kana fiiroo ke doo kiliŋ la fiiroo kaŋ. Saayiŋ nte naata n niŋ ɲiŋ ye marchandise fo n benta doroŋ, ite ye naa i ye a fo ko, nte niŋ ɲiŋ benta 200, ite ye naa a fo ŋa 300 joo, nte niŋ ɲiŋ na fiiroo tiɲaa, wo maŋ beteyaa. M maŋ a fo niŋ m maŋ beŋ de. Yoo, musoo fanaŋ bi teŋ ne. Niŋ n taata ŋa n faŋ dante, i sonta, i ko n ɲe bisimillahi. Janniŋ kori ka sii, ite ye naa doroŋ saŋ. Baawo i semboo le warata n ti. Walla i ɲiiɲaata n ti. A maŋ beteyaa. I ye naa, i ye i daa bula jee, i nte taa ti. Kiilaa ko ali kana a ke. A maŋ beteyaa. ولا يخطب بعضكم على خطبة أخيه. Wo maŋ beteyaa. Fanaŋ ko musoo fanaŋ niŋ i lafita a ɲiniŋ na i si a je. Kono hadiisoo meŋ naata jee, wo lemu, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra la hadiisoo, a ko, قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فأتاه رجل فأخبره أنه تزوج امرأة من الأنصار. Abu Hurayra ko, a tarata n kiilaa fee nuŋ, kee doo naata n kiilaa fee. Kewo ko n kiilaa ye ko, ŋa musoo le ɲiniŋ, bari musoo ɲiŋ mu lansaariyoo le ti, Madiina diŋo loŋ, lansaaroo loŋ. فقال له, n kiilaa ko a ye ko, صلى الله عليه وسلم: انظر إليها، عفوا، n kiilaa ko a ye: أنظرت إليها؟ Fo musoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a ɲiniŋ, bari a maŋ a ɲiniŋ de, a lafita a ɲiniŋ na. N ko a ye ŋa musu le je, ansaaroo loŋ, n lafita a ɲiniŋ na. N kiilaa ko a ye ko fo i lafita ɲiŋ meŋ ɲiniŋ na, i ye a juubee le baŋ? Wo fanaŋ beteyaata le. Walla saayiŋ i ka tara Europe, ite ka a fo i nataaloolu kii i ye. Ite ka a muta wo koyita le. Wo maŋ koyi de. Jamaa jamaa ka porobuleemoo naati. Ɲiŋ banta futuwo, moolu ɲanta ka a fo i ye nataaloo kii n ɲe, nataaloo kii, a ye a tara nataaloo doo ka ɲiiɲaa, kuwo maŋ tara wo ɲaa de. I ye a faamu? Because nataaloo i lafita a ke la ɲaa wo ɲaa, a ka ke a ɲaama. Walla nataaloo si moo ke noo dindiŋ la, a ye a tara dindiŋ nte. I ye a faamu? Kuu jamaa le ka ke, walla moolu la kuwolu siyaata baŋ. N kiilaa ko a ye ko, fo i ye a juubee le baŋ? A ko a ye fo i ye a juubee le? Kewo ko hani. N maŋ a juubee. قال: فاذهب فانظر إليها. Kiilaa ko a ye taa, i taa i ye a juubee. فإن في أعين الأنصار شيئا. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, kaatu ansaaroolu, i la musoolu, feŋ ne ka tara jee i ɲaa to. Lonnaa doolu ko i ye a fasari wo feŋo meŋ ka tara i ɲaa to, wo le i ɲaalu ka dooyaa. Doolu ko, hani, ka a fo feŋ ne ka tara i ɲaa to, wo loŋ i ɲaalu ka ke komeŋ, a ka komeŋ saŋ, ka zarqa, komeŋ a ka buluu muluŋ ke. Haa. Ka buluu muluŋ ke, komeŋ a ka muluŋ ke tubaabu ɲaa. Kiilaa ye wo fo a ye. Saayiŋ niŋ i maŋ a juubee, niŋ i ye a naati a tara ite naata feŋ doo je jee meŋ ye a loŋ, a maŋ I konoo faa, a si diyaamoo naati, walla siyo si kuu. Wo ne daal, bari m maŋ a fo ndonkoolu ka beŋ. I ye taa jiibee, ite niŋ wo ye tara ɲoo bulu doroŋ, ite niŋ wo, wo maŋ beteyaa. Wo maŋ beteyaa, wo mu kaafiri siloo le ti. Misilimoo buka. I ye a jiibee doroŋ, niŋ a ye i konoo faa, banta. Bari n taata jaŋ na, n funti jaŋ na, n dunta jaŋ na, wolu maŋ beteyaa. Kaatu i la musu te foloo, a maŋ taŋ futuwo maŋ siti, i la musu te. I la musu te. I la musu te. I be daa wo daa, a niŋ a la moolu ye tara. Ite niŋ ate doroŋ, maŋ beteyaa, maŋ kaŋ. N si a muta jaŋ fo, inshallah, sibiti luŋ. صلى الله وسلم على رسوله وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Ala tentoo koolaa niŋ ka sali kiilaa ɲiŋ ma, sallallahu alayhi wa sallam. Hani saayiŋ m be bundaa meŋ to, wo loŋ futuwo la kiitiyolu. Lookuŋ tambila walla kunuŋ ko, n kaccaata bundaa ɲiŋ foloo dulaa la. N naata fo kitaabu tiyo a la kumakaŋo to ka a fo ko, ولا نكاح إلا بولي. Wo ye meŋ yitandi jaŋ, ko ɲiŋ be futuwo kiitiyolu to ko, futuwo te sahayaa la, sariyaŋo la landiroo to, aniŋ a la jeeroo to, fo niŋ i ye a tara a keta musoo ɲiŋ na alifaa la duɲoo kaŋ ti. Futuu wo futuu a keta, meŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ musoo ɲiŋ, a maŋ ke a la waliyoo wo le mu a la alifaa la duɲoo kaŋ ti, sariyaŋo buka wo futuwo ɲiŋ konte. Maanaa, musoo alifaa ye tara a bulu, fo futuwo ye ke futuwo ti, wo kummaayaata baake futuwo to. Daliiloo ɲiŋ naata n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam hadiisoo to, meŋ yitandi jaŋ, Abu Dawuda, aniŋ Imaamu Tirmidhi, niŋ Ibn Majah, de hadiisoo, wolu niŋ i tanoolu ye hadiisoo meŋ muta, Abu Musa radiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا نكاح إلا بولي، وهو حديث صحيح. Ɲiŋ hadiisoo, i ye meŋ fiila wo lemu Abu Dawuda, aniŋ Imaamu Tirmidhi, aniŋ Ibn Majah, ɲinnu bee mu hadiisa lonnaalu le ti, bee ye hadiisoo ɲiŋ sabatindi i la kitaaboo to, wo lemu sunanoolu kono. Ko i ye muta n kiilaa la saahiboo meŋ mu Abu Musa al-Ash'ari, i ye muta kiilaa ɲiŋ ma sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko, لا نكاح إلا بولي. Futuwo te ke la futuwo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke waliyoo wo lemu musoo la alifaa la duɲoo kaŋ ti. Maanaa fo a si tara jee, ate le moo ti meŋ si musoo ɲiŋ nii noo. أما إذا لم يكن للمرأة ولي أو تشاجر الأولياء فالسلطان وليها، للحديث الذي أخرجه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن، وابن ماجه أيضا وغيرهم من حديث عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن تشاجر أي الأولياء فالسلطان ولي لمن لا ولي لها. نعم، لمن لا ولي لها. حديث صحيح. Ɲiŋ, niŋ i ye a tara musoo ɲiŋ, a keta moo le ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ alifaa soto. A si ke a la alifaalu faata, walla moo maŋ a keeɲaa loŋ daal, a maŋ alifaa soto. Walla a ye alifaalu soto, mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka a nii, bari i maŋ beŋ kaŋ to. تشاجر. I waaliita, i maŋ beŋ kaŋ to. Saayiŋ ɲiŋ doo te a nii noo, wo doo fanaŋ te a nii noo. I ka waaliita musoo niiɲaa to. Woto musu wo musu meŋ ye a loŋ ko a maŋ alifaa soto, walla ate ɲiŋ musoo ɲiŋ a la alifaalu maŋ kambeŋ a niiɲaa to, wo ye a tinna futuwo maŋ siti noo, فالسلطان وليها, woto maralilaa meŋ ye a loŋ ko wo lemu misilimoolu la maralilaa ti wo ɲaato, wo dinkiraa to jee, saatee lemu baŋ, walla a keta ɲaa wo ɲaa, wo maarii si ke noo musoo la alifaa ti. Meŋ misaali fee, niŋ a ye a tara n ko kaadii loŋ, walla misaali fee alikaali loŋ, walla misaali fee seefu loŋ, meŋ be wo maafaŋo to, ɲaatonkayaa la. Misilimoolu ye a ke i la ɲaatonkoo ti. Bituŋ wo maarii, wo le be ke la wo musoo la alifaa ti. Wo si a nii noo le. N naata hadiisoo ɲiŋ to, n na Aisha ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a sembentuyaa, ka a je ko wo le mu daliiloo ti, kiitiyo ɲiŋ bota hadiisoo meŋ to. N na Aisha le ye hadiisoo ɲiŋ muta kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Ko n kiilaa ko, niŋ a ye a tara musoo la alifaalu, i waaliita musoo niŋ i ɲaato, fassultanu waliyyu man la waliyya lah. Woto, ɲaatonkoo, misilimoolu la ɲaatonkoo, wo dinkiraa to, wo le mu musoo la alifaa ti, walla wo mu alifaa le ti musu wo musu ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ alifaa soto. Wo mu alifaa le ti musu wo musu ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ alifaa soto, anduŋ a ɲanta ka nii. Wo ye ɲiŋ yitandi ko musoo te nii noo la alifaa taa la. Musoo te a faŋ nii noo la. Musoo buka musu nii, musoo fanaŋ buka a faŋ nii. Fo moo ye soto kewolu kono, meŋ mu ali alifaa ti, meŋ si a fo noo ko ŋa a nii le, walla niŋ wo maŋ soto, woto misilimoolu la ɲaatonkoo meŋ be wo to, wo dinkiraa to, wo tundoo to, wo si kuwo ɲiŋ taa noo le, ka kuwo ɲiŋ taamandi, ko sariyaŋo lafita a la ɲaameŋ. Ɲiŋ mu sartoolu ti futuwo to. Futuwo buka siti noo alifaa kooma. Fo alifaa ye tara jee doroŋ. Alifaa te jee doroŋ, a buka ke noo futuwo ti. Sarti fulanjaŋ, a ko wa shahidayni, wo lemu seede fula. Seede fula, sariyaŋo ye mennu la seedeyaa sabatindi ko ɲinnu si ke noo seedoo ti le, seede tilindiŋ fula. Wo fanaŋ mu sartoolu ti puru futuwo ɲiŋ ye siti. Futuu wo futuu, a sitita, a maŋ seede soto, wo futuwo sariyaŋo maŋ a ke futuu ti. A maŋ sahayaa. Wo futuwo maŋ sahayaa. Ɲiŋ kamma, hadiisoo meŋ naata jee ka a yitandi ko, Imaamu Daaraqutni, hadiisoo meŋ fiila, aniŋ Bayhaqi, ka ɲiŋ muta n na Aisha ma radiyallahu anha, Alamaa Ala tallaa duniyaa la a ma, qalat, a ko, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa ɲimmaa bankeeta ko, kisoo niŋ neemoo be a ye, la nikaha illa bi, futuu te daa la, illa bi wali, fo niŋ a keta alifaa la duɲoo kaŋ. Fo niŋ a keta musoo la alifaa la duɲoo kaŋ ti. Wa shahiday adlin, aniŋ seede tilindiŋ fula. Mu sarti fula le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ ɲinnu maafaata le futuwo ka siti noo. Bari niŋ ɲinnu maŋ maafaa doroŋ futuwo buka siti noo. Fa in tashajaru, niŋ i ye a tara waliyolu ɲiŋ, wo lemu alifaalu ɲiŋ, musoo la alifaalu ɲiŋ. Saayiŋ misaali fee, i waaliita. Moo kiliŋ te jee meŋ si musoo nii noo, i bee waaliita. Fassultanu waliyyu man la waliyya lahu. Woto, ɲaatonkoo ɲiŋ, misilimoolu la ɲaatonkoo, wo lemu moo ti meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye a konti ko a si ke noo musoo la alifaa ti le. Maanaa wo mu alifaa le ti musu wo musu ye, misilime musoo, meŋ ye a loŋ ko alifaa te a la. Hadiisoo ɲiŋ sahaata le. Illa an yakuna adilan. A ko, baawo a kumata jaŋ, a ko, musoo futuwo ɲiŋ te ke noo la futuwo ti fo niŋ a tara a keta alifaa la duɲoo kaŋ. Illa an yakuna adilan, fo niŋ a tara ɲiŋ alifaa, misaali fee, a keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko a balanta ka musoo ɲiŋ ne, adilan. Walla a balanta ka musoo ɲiŋ ne. Niŋ a balanta ka musoo ɲiŋ ne, woto alifaayaa ɲiŋ, a sawunta ate la le saayiŋ. Sawunta ate la le. Sawunta ate la le. Bari niŋ a be baluuriŋ, a maŋ balaŋ, moo maŋ ɲaŋ na futuwo ɲiŋ sawundi la ate la, ka a fo ko n be musoo ɲiŋ futuu siti la, wo a tara a maŋ ke a la duɲoo kaŋ de. Fo a si ke a la duɲoo kaŋ de. Bari niŋ a balanta, aw ghayra muslimin, walla ate ɲiŋ alifaa a maŋ ke misilime ti. Anduŋ a diŋo ɲiŋ wo mu misilimoo le ti, wo ye a hakoo ɲiŋ boyindi le, meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye wo le dii a la nuŋ, ko ka a fo ko ate le ɲanta ka futuwo ɲiŋ siti walla a la duɲoo kaŋ ne futuwo si siti noo. Niŋ a keta wo ɲaama de, wo tembo, hakoo ɲiŋ boyita a la karoo la. Ko Ala Taalaa daali kitaaboo to ka a fo ko, wala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna. Haa, ɲiŋ aayoo ka diyaamu moolu le la, mennu ye a loŋ ko i ka balaŋ ka musoo ɲiŋ nii, i ka balaŋ ka musoo ɲiŋ futundi. Alkuraanoo ye i fatandi wo la le, wo lemu wuluulaalu, mennu ye a loŋ ko musoo ɲiŋ misaali fee, ate lafita ka futuu, Ka balaŋ, ka balaŋ, ka musoo ɲiŋ tooɲaa, a te futuu la. Alkuraanoo ye wo bayi le, a ye moolu fatandi wo la, kana musoolu muta wo ɲaa kenseŋ, wo a tara i te i futundi la. A maŋ tara daliila, laariŋ daliila kaŋ, fo ka i niidiyaa noo Mansa to. Wo mu beteyaa. Wo le ye a tinna, niŋ a balanta doroŋ, woto sariyaŋo ye a je ko, woto sariyaŋo ye hakkoo meŋ dii a la puru futuwo ɲiŋ ye ke ate la duɲoo kaŋ ti, sariyaŋo ye wo buusaa a la le de. Ye wo buusaa a la. A naata jaŋ hadiisa koteŋ to Ummu Habiba. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, Imaamu Abu Dawuda wa Nasa'i, wolu bee le ye hadiisoo ɲiŋ fiila i la kitaaboo to. Ka a muta Ummu Habiba, Ummu Habiba, Kiilaa la noomoɲoo loŋ, sallallahu alayhi wa sallam. أنها كانت تحت عبيد الله ابن جحش، أو ابن حجش. ابن حجش. ابن حجش. عبيد الله بن حجش، فمات بأرض الحبشة، فزوجها النجاشي النبي صلى الله عليه وسلم، وأمهرها عنه 4000، وبعث بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع شرحبيل ابن حسنة، وهو حديث صحيح. N ko, niŋ a ye a tara musoo ɲiŋ, a la alifaa ɲiŋ maŋ ke misilime ti, wo fanaŋ, moo te a fo noo la ko diyaakuyaa, wo le ɲanta ka duɲa musoo ɲiŋ ye futuu. Maanaa kiitiyo ɲiŋ boyita wo fanaŋ na karoo, wo te ke noo la musoo la alifaa ti, ɲiŋ kamma ka a futuu siti. Haa, kaatu misilime ti. A daliiloo meŋ ti wo mu Ummu Habiba, ate ɲiŋ Ummu Habiba, saabe musoo lemu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la noomoɲoo lemu, bari janniŋ a ka futuu Kiilaa ye, a tarata kee doo le koto nuŋ, ka a fo a ye Ubaidullahi bun Hajshin. Ɲiŋ Ubaidullahi bun Hajsh ɲiŋ a faatuta Habasha bankoo le kaŋ, bi ardil Habasha. Wo lemu Ethiopia bankoo kaŋ, kabiriŋ misilimoolu ye bayiŋ bayiŋ foloo meŋ ke, ka bo Makka ka taa Ethiopia bankoo kaŋ, kaafiroolu le ye tooroo saaboo kaŋ, Kiilaa la yaamaroo kaŋ, i naata funti Makka ka taa Ethiopia, i be wo taroo to jee, ate kee ɲiŋ faatuta jee. Meŋ mu Ubaidullahi bun Hajsh. Kabiriŋ a faatuta, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la ɲiŋ saayiboo ɲiŋ faatuta, a la ɲiŋ musoo ɲiŋ tuta Ethiopia bankoo ɲiŋ kaŋ. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, mansakewo meŋ be wo bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka a fo a ye An-Najashi, ate naata musoo ɲiŋ futundi Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. A ye musoo ɲiŋ futundi Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. Mansakewo ɲiŋ, a naata musoo la futuu naafuloo ke. Wa amharaha, a ye musoo ɲiŋ futuu, a ye a la futuu naafuloo ke, wo lemu ka a ke Kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, anhu. A ye futuu naafuloo ɲiŋ ke Kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, ka a dii musoo la. Futuu naafuloo ɲiŋ taata, a kaaɲanta wo lemu 4000. 4000. A kaaɲanta 4000 wo kodoo la wo waatoo. A naata musoo ɲiŋ kii Kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ka taa tara Madina, ma'a Shurahbil. Aniŋ musoo ɲiŋ dii, a ye a karafa saabe kewo doo ma, i ka a fo a ye Shurahbil ibn Hasana, wo le ye musoo ɲiŋ dandaŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ka a futandi Kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Wo ye a yitandi le ko, musoo la alifaalu maŋ ke nuŋ misilime ti. Haa. Musoo la alifaalu maŋ ke misilime ti. Yoo, ɲiŋ misilime alifaa meŋ be jee, a la kuwo ɲiŋ sawunta wo la karoo la. Najashi misilimeyaata. Niŋ a tara a la alifaa maŋ ke misilime ti doroŋ, a taa a te ɲiŋ musoo nii noo la. Te sahayaa. ويجوز لكل واحد من الزوجين أن يوكل لعقد النكاح ولو واحدا. Ɲiŋ futuulaa fuloolu meŋ lafita ka futuu ɲoo ye, musoo niŋ ɲiŋ kewo, zawjayni, i bee muumewo, ɲiŋ moo fuloolu, a si daa itolu ye sariyaŋo to, i bee ye i la futuuɲaa kuuɲaa karafa, ka a sembendi moo kiliŋ na. A si daa itolu ye misilimoolu kono. Kewo ye a fo ko, misaali fee, Jammeh, wo lemu n na alifaa ti. Wo le be n na. Musoo. Kewo fanaŋ ye a fo ko, Jammeh, wo le be nte fanaŋ, wo le be tara la nte fanaŋ na karoo la. Ko wo le be ke la n na alifaa ti. Moo kiliŋ. Haa, too siti. Too siti. Bee ye i faŋ karafa alifaa kiliŋ. Wo fanaŋ sita. Haa, bari wo ye a yitandi le ko feeree te i la, alifaa te jee meŋ si loo noo i la kuwo to. Wo si ke, wo siyaa, ɲiŋ siifaa siyaata jamaanoo kaŋ, taamoolu la siyaa niŋ kuu koteŋ jamaanoo kaŋ. I ye a faamu? Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ naata jee, puru ka ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ ka a bondi sunnoo to kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, walla a be tintindiŋ sunnoo meŋ ke. Ko hadiisoo ɲiŋ Abu Dawuda, a niŋ a tanoolu, wolu le ye ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ fiila, ka a muta Uqba ibn Amir, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala li rajulin. Uqba ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko kewoo ye ko, a kumata kewoo ye: Atarda an uzawwijaka fulana? Kiilaa ko kewoo ɲiŋ ye ko, fo i be duɲa la n ɲe le, n ŋa i futundi kaari la, musu kaari la? Qala na'am, kewoo ko haa, n duɲata le. Wa qala lil mar'ati, kiilaa ko musoo fanaŋ ye ko, atardayna, fo i be duɲa la le, an uzawwijaki fulanan, puru n ŋa i futundi kaari ye, kee kaari? Qalat na'am, musoo ko haa, n sonta le. Fa zawwaja ahadahuma sahibahu, kiilaa ye doo kiliŋ futundi a doo ye. A ye i futundi ɲoo ye. Kiilaa ye i futundi ɲoo ye, i futuuta ɲoo ye. Fa dakhala biha ar-rajulu, musoo ɲiŋ naata a duŋ, musoo ɲiŋ dundiŋ a kee kaŋ. Fa dakhala biha ar-rajulu, musoo ɲiŋ dundiŋ kaŋ a kee kaŋ. Wa lam yufrid laha sadaqaha, bari kewoo ɲiŋ maŋ naa musoo la sadaaqoo, wo lemu a la futuu naafuloo ɲiŋ ke, a maŋ a fo. A maŋ a toolaa ka a fo n be ɲiŋ naŋ le dii la i la, a maŋ a dii a la fanaŋ. Bari futuo sitita. Wo ye a yitandi le ko futuu naafuloo buka futuo bali siti la. A fota wo, a maŋ fo, futuo si siti noo le, bari bituŋ kuwo koolaa a si naa bo ɲoo to. Wo fanaŋ te baasi ti. Bari fo a ye dii de. Kewoo le ɲanta ka futuu naafuloo dii. Wo musoo le hakoo mu wo ti kewo kaŋ. I ye a faamu? Kewo le ɲanta futuu naafuloo fo la baŋ fo ɲaadii? Hani, futuu naafuloo musoo le ka wo fo. Walla a la wuluulaa. Ɲaadii? Kewolu ye fo to, musoolu te feŋ soto. I ye a faamu? Ke ɲaadii? I ye a faamu? A ko, a maŋ naa futuu naafuloo ɲiŋ fo, a maŋ a dii a la fanaŋ. Wa lam yu'tiha shay'an, a maŋ hani feŋ dii a la. Wa kana mimman shahida al-Hudaybiyyata, bari kewo ɲiŋ, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maabeeta sulhul Hudaybiyya. Makkankoolu niŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i niŋ Madinankoolu saayiboolu niŋ kiilaa niŋ a la saayiboolu. Kabiriŋ saayiŋ i bota Makka ka taa, i bota Madina ka taa Makka, puru ka i teemoo ɲiŋ dadaa. Fitinoo ye baŋ, i ye ke kiliŋ. Sulhul Hudaybiya, wo saŋo. Kewo ɲiŋ maabeeta wo luŋo to le, Sulhul Hudaybiya. Maabeeta jee le, ali ye a faham. Yoo, kabiriŋ wa kana man shahida al-Hudaybiyata lahu sahmun bi Khaybar. Moo morondiŋ maabeeta Sulhul Hudaybiya luŋo la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye niyoo dii a la, ate ɲiŋ maarii la, Khaybara naafuloo ɲiŋ to, misilimoolu ye meŋ soto. Khaybara, Yahuudoolu le bi jee nuŋ. I niŋ misilimoolu dunta ɲoo la, misilimoolu ye i noo, i ye dinkiraa ɲiŋ bee taa. A keta misilimoolu la naafuloo. Khaybara mu sene dulaa le ti, jee senoo ka beteyaa, senefeŋ ka beteyaa jee. Bankoo niŋ a kenoolu niŋ a kunkoolu naata ke misilimoolu taa ti saayiŋ. Kiilaa ye a talaa saayiboolu kaŋ teema. Kiilaa ye a talaa saayiboolu meŋ teema, wolu lemu moolu ti mennu maabeeta Sulhul Hudaybiya fanaŋ. Ɲiŋ kewo tarata wo to le, a fanaŋ ye niyoo soto Khaybara kunkoolu niŋ a kenoolu to. A ye niyoo soto jee. I ye a faamu? A ye niyoo soto wo to. Falamma hadarathu al-wafatu, kabiriŋ saayaa sutiyaata kewo ɲiŋ na, sobitaa la kuwo la ko, ate siimaayaa la, kewo ɲiŋ. Qala, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam zawwajani fulana. Kiilaa de, a ye n futundi musu kaari. A ye n futundi musu kaari. Walam afrid laha sadaqa. Bari musoo ɲiŋ, n maŋ a la farloo meŋ mu a la futuu naafuloo ti, n maŋ feŋ dii a la, n maŋ a fo a ye fanaŋ. ولم أعطها شيئا, hani feŋ n maŋ a dii musoo ɲiŋ na. وإني أشهدكم, bari n be ali seedeyandi la bii, أني أعطيها من صداقها سهمي بخيبر. N niyoo meŋ kiilaa ye a dii n na Khaybara kenolu to, kunkolu to, n be ali seedeyandi la ɲiŋ na ko, ŋa a dii n na ɲiŋ musoo la, meŋ ye a loŋ ko kiilaa ye n futundi a la, aduŋ n maŋ futuu naafulu dii a la. I ye a faamu? Haa. فأخذت سهما. Wo le mu. فأخذت سهما. فأخذت سهما فباعته ب100,000. Musoo ɲiŋ naata kewo ɲiŋ niyoo ɲiŋ taa. فأخذت سهما. A ye kewo ɲiŋ niyoo ɲiŋ taa, kiilaa ye meŋ dii kewo ɲiŋ na Khaybara. A naata kenoo ɲiŋ waafi 100,000 la. Kenoo ɲiŋ waafi 100,000 la. A ye a taa. Wo, ŋa meŋ faham ɲiŋ to ko, kewo niŋ ɲiŋ musoo, itolu bee moo kiliŋ ne ye i futundi. Wo le mu kiilaa ti, صلى الله عليه وسلم. Wo to, a si daa noo le, kewo, musoo, i bee ye i faŋ karafa moo kiliŋ na, a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be duɲaa la itolu la futuwo la, puru futuwo si. A ye ke la waliyoo ti, misilime. Wo daata. I ye a faamu? A ye wo le fo jaŋ teŋ. الفصل الثاني، الأنكحة المحرمة. Ɲiŋ mu talaa daa fulanjaŋo le ti, ɲiŋ bundaa baa to meŋ be dendiŋ futuwo kiitiyolu la. Ɲiŋ talaa daa fulanjaŋ to, wo lemu الأنكحة المحرمة. Futuu ɲaalu mennu ye a loŋ ko sariyaŋo ye i haraamuyandi. Ko wolu te ke noo la futuwo ti, a bi naa wolu le fo la teŋ. A be wolu kono نكاح المتعة. نكاح المتعة wo lemu ka musoo futuu fo wicca. Ka a fo, n lafita n niŋ i ye futuu fo kari kiliŋ. Walla n lafita contrat ko. Walla n lafita n niŋ i ye futuu walla kari fula, walla sanji kiliŋ, walla sanji saba. Lanjuuroo kaŋ, n be taama dulaa le, n lafita ŋa futuu. Niŋ wo waatoo ɲiŋ siita, i kumakaata, i kambenta futuu naafuloo la, niŋ kari fuloo ɲiŋ banta doroŋ, futuwo banta. Walla niŋ saŋo ɲiŋ banta doroŋ, contrat ko ɲiŋ banta le saayiŋ. Wo futuu siifaa, nuŋ to misilimeyaa la waati foloolu ɲiŋ, n kiilaa ye a dandi saayibolu ye lanjuuroo kaŋ. Bari labaŋ a naata haraamuyandi. Doolu ko a haraamu, doolu a dandoo keta siiɲaa 6. Bari doolu ko meŋ sahayaata jee, wo lemu siiɲaa 2 ti. Wo lemu janniŋ Khaybara a keta. Janniŋ Khaybara a be daa, a daa te yele nuŋ. Khaybara luŋ kiilaa ye a haraamuyandi i kaŋ. Khaybara koolaa a naata a dandi i ye koteŋ, a ye a haraamuyandi i ma, wo lemu Fatihu Makka, Makka yele luŋ. A ko i ye ko ka bo bii la fo janniŋ alkiyaama, a te daa la moyi koteŋ. Bari ɲiŋ bundaa Siiyaalu, Ala maŋ i kanda la, itolu ɲiŋ mu i la bundaa baa le ti. Itolu niŋ i maŋ ɲiŋ ke, i la liimaaniyaa maŋ timma. Niŋ i ye ɲiŋ ke, i ye a siyandi ɲaameŋ itolu fee, i la makaamoo ka wara wo le ɲaa Ala yaa. Moo kuntanbaalu lemu Siiyaalu ti. Itolu ye ɲiŋ ke safarlaŋo le. Niŋ i taata Iran, i maŋ ɲiŋ ke, ite i la liimaaniyaa maŋ timma. I ye a faamu, muta. A maŋ beteyaa. Nikahul muta. Hadiisoo ɲiŋ meŋ naata jee, kiilaa صلى الله عليه وسلم, al muta, ŋa a fo ko, هو نكاح المرأة إلى أجل مؤقت. Wo lemu ka musoo ɲiŋ futuu fo wicca la, walla waati meŋ ye a loŋ ko waatoo ɲiŋ a be kerekereriŋ. Komeŋ كيومين, tili fula, أو ثلاثة, walla tili saba, أو شهر, walla kari kiliŋ, أو غير ذلك, a tuta i niŋ a kambenta meŋ na to. Bari a be hapuriŋ ne waatoo to. فإنه لا خلاف أنه قد كان ثابتا في الشريعة كما صرح بذلك القرآن في سورة النساء. Tooɲaa lemu, ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ, a tarata nuŋ, a be sariyankankeyaariŋ kuwo waati foloo la. Bari a be sariyankankeyaariŋ nuŋ moolu ka a ke, ko Alkuraanoo ye a banke ɲaameŋ. Suratu Nisa, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن. Musoolu mennu ye a loŋ ko ali ye ali faŋ niidiyaa soto i to. Ɲiŋ kamma ali niŋ i futuuta waati la. فآتوهن أجورهن, Alkuraanoo ko, yoo waatoo banta, ali i la futuu naafuloo dii i la. I la joo ɲiŋ ali a dii i la. Ko wo ye a yitandi ko i ka a ke le. I ka a ke le. وللحديث الذي أخرجه البخاري، hadiisoo meŋ Imam Bukhari niŋ Imam Muslim bee ye hadiisoo ɲiŋ meŋ fila, عن عبد الله بن مسعود، i ye ɲiŋ muta Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه، قال، a ko, كنا نغزو مع النبي صلى الله عليه وسلم. A ko waati nene ka soto nuŋ n niŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم ka taa jihaadi keloo, niŋ a ka keloo ke ɲoo la. وليس معنا نساء، bari wo kele dulaalu musu buka tara n fee. فقلنا ألا نختصي، fo n te n faŋ seenee la baŋ, walla ŋa n faŋ puka. Walla i ka duŋ haram. فنهانا من ذلك، n kiilaa ko i ye ko ali kana wo ke. فرخص لنا، n kiilaa naata yamfa n ye, بعد ذلك، wo koolaa, أن نتزوج المرأة بالثوب، puru a naata yamfa n ye puru n si musoo ɲiŋ futuu niŋ hani faanoo le. Hani n be faanoo le dii la futuu naafuloo ti. ثم قرأ، a naata aayoo ɲiŋ karaŋ: يا أيها الذين آمنوا، alitolu moolu meŋ laata Ala la سبحانه وتعالى، لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. Ali kana feŋ haraamuyandi ali faŋ ma, Ala ye meŋ daandi ali, futuwo. Saayiŋ alitolu be a haraamuyandi ali faŋ ma, fo ali be ali faŋ seenee la. Ali kana wo ke. Ali kana wo ke. Ali kana wo ke. ولا تعتدوا، ali kana danda tamboo ke. Mu danda tamboo. وثبت النسخ بأحاديث عدة. Hadiisa jamaa naata meŋ ka a yitandi le ko kiitiyo ɲiŋ a falinta le, sabatita le, kiitiyo la faliŋ, aniŋ a la yelemoo, meŋ ye a yitandi ko a daata le waati foloo, bari kiitiyo naata ka faliŋ, ka a yitandi ko a maŋ daa, wo hadiisa jamaa naata jee. A be wolu kono, hadiisu Samura al-Juhani, walla Sabura, Sabura, hadiisu Sabura al-Juhani. Hadiisu Sabura al-Juhani, ɲiŋ Sabura ɲiŋ, a la hadiisoo ɲiŋ, أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، ate tarata n kiilaa fee nuŋ صلى الله عليه وسلم, a ko, يا أيها الناس، n kiilaa ko i ye ko, alitolu moolu, n be alitolu le la de. إني قد كنت أذنت لكم في الاستمتاع من النساء. Ali ye a loŋ ne ko nuŋ meŋ tambita, n duɲata ali ye nuŋ puru ali ye ali faŋ niyo diyandi من النساء, musoolu to, ka i futuu fo waati. وإن الله، bari ali si a kalamuta bii ko Ala de, قد حرم ذلك، Ala ye wo haraamuyandi ali ma le de, إلى يوم القيامة، fo janniŋ alkiyaama. فمن كان عنده منهن شيء، ali kono moo morondiŋ feŋ be i bulu wo kuuɲaa to, musu siifaalu la kuwo to, فليحل سبيله، a ye musoo ɲiŋ a ye yamfa a ye. ولا تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. Ali ye meŋ dii i la kodoo ɲiŋ to, futuu naafuloo ɲiŋ to, waatoo ɲiŋ maŋ sii, ali a bula i bulu, ali kana a taa, ali kana a bula sii. Ali a bula i bulu, ali ye i bula le teŋ. Feŋ kana tu jee. Bee haraamuyaata. حديث بعد فتح مكة. بعد فتح. بعد فتح. بعد فتح. A ye a yitandi le ko, woto ɲiŋ futuu siifaa, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye muta, ka i faŋ sasi walla ka i niŋ musoo ka contrat ko sign futuwo la fo waati, wo ye a yitandi le ko futuwo ɲiŋ, a maŋ baraka, a haraamuyaata le, a maŋ daa. والتحليل حرام. Ɲiŋ futuu ɲaa siifaa fanaŋ haraamuyaata le. Tahliilu, wo lemu ka musoo, ka a kata ka musoo dandi moo ye, meŋ ye a loŋ ko musoo ɲiŋ haraamuyaata. Wo ka ke ɲaamiŋ, i ye i la musoo bula siiɲaa saba. Sariyaŋ ko saayiŋ a te daa la ite koteŋ i ye musoo futuu. Fo niŋ a ye a tara de, a keta komeŋ ko musoo ɲiŋ futuuta kee doo ye, niŋ a niŋ wo kewo la futuwo ɲiŋ banta, wo tembo a si naa daa ite fanaŋ ye ɲiŋ musoo futuu koteŋ. Kaatu bulari foloo, sariyaŋ hani saa a maŋ a je ko i la musu te, i la musoo le. Bulari fulanjaŋ fanaŋ i la musoo le. I ye a faamu? Bari niŋ buloo bota i bulu fo i ye a sabanjaŋ, Sariyaa ko hani, i te ɲiŋ futuu la koteŋ, حتى تنكح زوجا غيره. Ite ɲiŋ kewo, a te daa la ite koteŋ, ɲiŋ musoo haraamuyaata. Niŋ i ye a futuu doroŋ i la musoo te. Fo sarti de, musoo ɲiŋ ye futuu kee doo ye, niŋ a niŋ wo kewo ɲiŋ na futuwo banta, wo kamma la ite si naa ɲiniŋ noo koteŋ, kuta ke, a ye ke i la musoo ti. Yoo, niŋ a tara wo keeɲaa kono, ite naata feeroo siti i niŋ wo kewo. I be tapaleyaa la, i ka a fo ko saayiŋ, bo i lafita le saayiŋ ite ye taa i ye a futuu siti. De niŋ i ye a futuu siti, i ye a bula nte ye. Niŋ a keta wo la, a ko wo la, ka a fo le moo meŋ ka musoo dandi moo ye. Wala, wo le mu fuu baa kotoŋo ti. Sariyaa ka a fo fuu baa kotoŋo. Wo maŋ beteyaa. التيس المستعار. Wo maŋ beteyaa. Niŋ i ye wo ke doroŋ wo futuwo, niŋ i ye a kalamuta futuwo ɲiŋ maŋ daa futuu ti. Hani i maŋ a kalamuta, ite sariyaa ɲaŋ ye ite londi ɲiŋ na le ko wo te futuu ti. Wo maŋ beteyaa. Wo maŋ beteyaa. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, hadiisoo naata jee. Imam Abu Dawud, aniŋ Tirmidhi, aniŋ Ibn Majah, aniŋ wolu niŋ tanoolu. I ye muta Ali ibn Abi Talib رضي الله عنه. قال إسماعيل وأراه قد رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله المحلل والمحلل له. Ɲiŋ imaamu saboolu ɲiŋ bee, Imaamu Tirmidhi, aniŋ Imaamu Abu Dawud, aniŋ Imaamu Ibn Majah, ɲinnu bee hadiisoo ɲiŋ fila i niŋ tanoo. Ka a muta Ali ibn Abi Talib رضي الله عنه. Imaamu Ismaila ko ɲiŋ hadiisoo, a maŋ ke Ali la kumakaŋo ti. Bari n be laariŋ ɲiŋ na ko kumakaŋo ɲiŋ kiilaa la kumakaŋo. Wo la a kotota le fo a futata kiilaa صلى الله. Sikata le fo a futata kiilaa. Ko kiilaa le ko, لعن الله المحلل. Ala ye moolu danka. لعن الله, Ala ye moolu danka, meŋ ye a loŋ ko المحلل. المحلل, meŋ ye dakandiroo ke. والمحلل له, aniŋ i ye a dakandi meŋ ye. Ite meŋ ye dakandiroo ke, aniŋ i ye a dakandi meŋ ye, alitolu moo fuloolu bee, Ala ye ali danka. Woto, ka a yitandi ko niŋ a keta doroŋ, wo futuwo ɲiŋ maŋ ke futuu ti, futuu haraamuriŋo, a te saha la, a te beteyaa la. Sariyaa maŋ a sabatindi. Naam, sariyaa maŋ a sabatindi. Wo ye meŋ yitandi jaŋ, musoo ɲiŋ, niŋ a kee ye a bula siiɲaa saba, a te daa noo la koteŋ. Fo niŋ a ye a tara de, ɲiŋ musoo ɲiŋ naata futuu kee doo ye, niŋ a futuuta wo kewo ye, a ye a dundi, a dunta a kaŋ, futuwo sotota i teema. Wo bituŋo kono, niŋ futuwo ɲiŋ naata baŋ, a niŋ a ɲiŋ kee fulanjaŋ teema, a maŋ ke komeŋ ko sarti loŋ walla feŋ ne meŋ kambenta a kamma la feere le sitita, wo keeɲaa ɲaama, niŋ futuwo banta i teema, eddoo ɲiŋ banta aniŋ ɲiŋ kee fulanjaŋ teema, a si daa noo a kee foloo ye le, a ye a ɲiniŋ, niŋ a sonta, a ye futuwo siti. Keta le saayiŋ musoo, a keta a bulu le, a kee ye a bula fo siiɲaa saba. Saayiŋ a naata futuu kee doo ye. Bari a futuuta ɲiŋ kee doo fulanjaŋ meŋ ye, musoo kewo ɲiŋ na kuwo maŋ a ɲaafa. A naata, a ye a kee foloo la kumoo fo n kee la. Ka a fo a ye امرأة رفاعة طلقني فبت طلاقي. Kiilaa صلى الله عليه وسلم ko a ye, i lafita muru la Rifaa kaŋ ne? A ko haa. A ko a te ke noo la. A te ke noo la fo i ye tara wo doo fee, حتى يذوق عسيلتك وتذوقين عسيلته. Fo futuwo laaraŋo ye soto i niŋ a teema. Niŋ laaraŋ sotota i niŋ a teema, a ye i bula, wo tenboo i si naa futuu. A ɲanta i bula la baŋ fo doo. Hani de. Niŋ a fanaŋ ko a te i bula la. Niŋ a ko a te i bula, musoo ɲiŋ lafita a ye i bula, because musoo ɲiŋ ye a yitandi n kee la ko, kewo ɲiŋ, a maŋ a faa futuwo to. A maŋ a niyo faa, a maŋ a konoo faa futuwo la karoo la. Kaatu kewo ɲiŋ mankuta ɲaameŋ. A ko meŋ be kewo fee, a be ko faa, julubooroo meŋ be faani tuloo to. Saayiŋ kewolu be jee ko fo n kiilaa je le to. I ye a faamu? Komeŋ saayiŋ, a ye a je ko ɲiŋ kee doo, wo doo foloo wo le fisayaata ate laaraŋ la karoo la ɲiŋ doo ti. Ɲiŋ doo maŋ a nafaa. Dalita wo doo le. Allahu akbar. Kila. Naam. Niŋ a ye a tara kewo ɲiŋ, niŋ a ye a tara wo daliiloo te jee. Niŋ a ye a tara wo te jee. Doolu le mu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ kiliŋ ti. Comme misaali fe ɲaadii? Comme faareyaa le mu kewo ɲiŋ ti baŋ. Faareyaa. Komi a maŋ naafuloo soto daa. Bari a je ko daa la ko kuyaata, a be muta jee, a moo tara jee. Maa fula ko la karoo. A ko a be bo la jee, a ye taa. Wo maŋ ɲaŋ na ke, wo te daliili ti. So niŋ kewo fanaŋ balanta dulaa ko silaŋ n na musoo la. Ayi, saayiŋ niŋ a balanta, musoo ka a diyaa ko a be taa. Ayi, n na naafuloo dii n na, i ye taa. A ye i koloŋ. Diyaamu te wo to. So musoo si futoo baŋ noo? Haa, hani, musoo buka futoo baŋ. Musoo la futoo, musoo ka a kaŋ le kani, niŋ i ye a kaŋ dii a la, a ye i la kodoo dii. Yaa. Kewo le ka futuwo baŋ. Niŋ i maŋ kodoo dii a la, niŋ i maŋ kodoo dii a la, dara. Niŋ i maŋ a fo a ye ŋa i bula, niŋ ite maŋ soŋ, a be taa la juloo le kono. Wo tembo a be taa kaadiyaa la, kaadi ye a fo, kaadi le be a fo la a ye saayiŋ, ɲiŋ na kodoo dii a la. Kaadi le be a baŋ na saayiŋ. Bari musoo te a baŋ noo la. Musoo te a baŋ noo la. الطلاق لمن أخذ بالساق. Kewo, wo le ka a baŋ. Ɲiŋ futuuɲaa keeɲaa haraamuyaata le.